Jing arăng pioh kơ riêng kơ phung Tây Nguyên drei. Kâo mâo liên hệ phung ayŏng adei ti tač krah čar Việt Nam dih. Ñu čiăng mŭt hmư̆ hlăm dŏ tự do nhân quyền anăn, tự do tôn giáo anăn. Ƀiădah ti Việt Nam anăn ƀu mâo tự do nhân quyền, tự do tôn giáo. Lu lu pô čiăng hmư̆ mŭt hlăm hmư̆ klei dŏ ti anăp anei. Jing huĭ phung cộng sản ngă sat. Anăn kâo lač blŭ mbĭt hŏng phung diñu. Kâo lač kơ phung diñu kâo lač. Anăn dŏ drei hmư̆, drei huĭ. Drei hmư̆ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, si dŏ klei tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, nhà nước cộng sản vi phạm quyền tự do đi lại, quyền tự do nhóm họp, quyền tự do, arăng pia anăn ngôn luận anei dih. Drei khăp hmư̆, anăn kơ drei thâo. Tơdah drei ƀu hmư̆ ôh dŏ anăn, pia anăn hội nghị tự do tôn giáo anăn. Drei ƀu mŭt hmư̆ ôh, drei amâo thâo kral ôh. Ya mnơ̆ng mta nhà nước Việt Nam ñu vi phạm hlăm tự do nhân quyền anăn. Anăn kâo čiăng đŭng asăp kơ jih jang drei hlăm kơ tlam anei. Čiăng hưn dah, čiăng iêu mthưr kơ jih jang ayŏng adei drei mâo klei sa ai. Đăm mâo klei huĭ hyưt ôh, čiăng mâo klei prăp hlăm klei mĭn ai tiê drei, čiăng anăp anei, tơdah mâo klei arăng họp, leh kâo srăng hưn dah kơ ayŏng adei, kơ brei số ID kơ ayŏng adei khăp hmư̆, mŭt hmư̆ kơ klei dŏ hội nghị tự do tôn giáo anăn. Klei Việt Nam vi phạm dŭm mta. Ti anăp anei drei mŭt kơ drei thâo, dŭm mta klei hội nghị anăn arăng đưa ra Việt Nam vi phạm nhân quyền anăn. Lu mta klei Việt Nam ñu vi phạm. Pioh kơ anăp anei jing phung anak Đêga drei. Nói chung. Snăn čiăng brei drei mŭt hmư̆ kơ klei anăn. Êlâo drei čiăng brei ksiêm video anei, drei mŭt tơdah amâo mâo ôh dŏ số ID, drei mŭt liên hệ hŏng dŏ video anei, drei srăng drei anăn, kâo srăng brei kơ số ID anăn kơ ayŏng adei. Êlâo hĭn drei tạo Zoom. Zoom drei arăng mŭt hŏng Zoom drei, arăng amâo mŭt ƀơ hŏng Facebook Messenger ôh. Arăng amâo yua Line ôh. Arăng amâo yua dŏ ứng dụng mkăn ôh, arăng yua ứng dụng dŏ Facebook ôh, arăng yua knŏng ứng dụng dŏ Zoom. Anăn drei tải ứng dụng Zoom anăn. Tơdah drei huĭ ñu thâo anăn drei jing hlăm anăn anăn, đặt tên Yuăn pia, hlăm kŏ kơ Zoom drei anăn mthê. Leh anăn djŏ hruê drei mŭt anăn, drei čiăng mdah ƀô̆ mta dưn, mă drei čiăng mdah ƀô̆ mta dưn. Jăk hĭn drei mdah ƀô̆ mta čiăng brei arăng thâo kral. Drei giới thiệu, drei dôk knŏng dôk. Mdah drei amâo mâo klei êmuh wĭt lač kơ arăng si klei êmuh anăn. Si ngă kơ klei tơdah liên quan tôn giáo, tơdah êmuh klei liên quan tôn giáo arăng đáp drei. Mdah dŏ nhân quyền đi lại. Mdah anăn tự do ngôn luận, tự do tất cả dŏ vi phạm trong Việt Nam ñu ký anăn. Anăn drei thâo. Tơdah drei ƀu mâo mŭt ôh, leh drei amâo mâo êmuh ôh. Mnuih đặt câu hỏi anăn, drei amâo mâo thâo kral ôh klei ya klei Việt Nam ñu vi phạm nhân quyền anăn. Drei đăm huĭ ôh klei anăn, kyuadah klei anăn jing arăng brei. Hội nghị anăn jing arăng hưn dah tar ƀar. Arăng huĭ. Drei thâo mŭt hlăm Zoom anăn, số ID anăn, arăng huĭ. Kyuadah arăng huĭ anăn jing drei dôk hlăm dliê êa, Yuăn pia vùng sâu vùng xa anăn. Drei ăt thâo mơh luật anăn. Anăn drei thâo luật anăn jing ñu huĭ. Msĕ si kâo mâo nhắn tin mbĭt hŏng dŏ tài khoản Facebook ñu Nguyễn Cute. Kâo lač ih đàn áp tôn giáo. Ñu lač ơ msĕ ñu lač. Ti ih ktrô bi sĭt bĕ, bi nik bĕ, dŏ klei kâo ƀing hmei ngă sat kơ klei tôn giáo. Anăn kâo lač kơ ñu dŏ 2003 anăn, bộ luật anăn, đưa ra Việt Nam ñu ký leh. Tại sao Việt Nam vi phạm? Ñu hlŏng amâo nhắn tin wĭt lač ôh, ñu hlŏng krip. Anăn drei ƀuh. Drei ƀuh anăn drei thâo. Ñu kdŭn, drei ƀu thâo ñu lăm tơi Yuăn lač. Snăn anei drei sang kƀĭn anei, drei nao drei kƀĭn mkăn. Dŏ thôn anei nao thôn mkăn. Ñu brei nao drei ôh, drei kƀĭn ôh. Anei hĭn ñu lợi dụng ƀiă hlăm čĭ hlăm krĭng Gia Lai anei hĭn ñu cách ly, lu boh sang, lu thôn ƀuôn. Ñu cách ly. Về nao Yuăn pia Covid anei. Ñu cách ly anăn jing kơ kman tưp anăn. Djŏ mơh, ƀiădah ñu mă ñu pia lợi dụng ñu pia Yuăn pia anăn, mượn gió bẻ măng ñu lĕ, lợi dụng nước đục thả câu ñu pia. Lợi dụng kơ Covid anei, ñu pia ñu chia rẽ anôk klei kơ dŏ đoàn kết anăn dŏ, kơ klei đoàn kết tôn giáo anăn, kơ đoàn kết dŏ nhóm họp anăn, ñu brei ôh. Ñu wĭt drei anăn, ƀơ̆ hruê ƀơ̆ đĭ kơ prŏng klei đăo. Ñu wĭt klei đăo anăn jing thâo klă sĭt kơ klei ñu ngă sat. Kơ tự do tôn giáo ñu pia, tự do đi lại, tự do nhóm họp, tự do ngôn luận. Kâo lač kơ hưn dah kơ jih jang. Kơ năm 2002 anăn kâo rơmut đăo. Ênuk anăn mơh mâo klei rŭng răng, ñu iêu ba kâo nao ti krah xã huyện anei dih. Leh anăn ñu mdơ̆ng kâo ti krah ƀuôn. Ñu lač kâo sa čô mnuih sat, amâo siam ôh ti anăp ñu. Brei ngă bản cam kết, brei lời hứa, leh ñu ksiêm tlâo pă thŭn. Ñu pia anăn tù treo anăn, kơ ƀuôn. Brei diñu hriă lăn anei lăn dih ôh. Yua drei amâo thâo ôh luật nhân quyền, luật quyền con người Yuăn pia anăn. Drei tŭm hmư̆ ôh. Leh drei kĭn tŭm tiếp xúc hŏng pô mkăn mơh. Anăn drei huĭ hyưt snăk tăn. Anei hĭn drei mâo leh đa anăn đa dôk ƀơ Mi, đa dôk ƀơ hlăm Thái Lan, đa dôk hlăm Việt Nam. Drei kết nối Yuăn pia. Hăn kơ drei thâo klei ñu ngă. Hăn kơ drei ƀuh hlăm klei soh ñu. Hlăm Yuăn lač đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn xem cộng sản làm gì. Ñu ngă, anăn leh ñu ngă, ñu ngă, ñu Yuăn lač nó một đằng là một nẻo. Snăn drei ƀuh klei ñu ngă anăn, ñu lač anăn tốt đạo đẹp đời. Đáng lẽ tốt đạo đẹp đời ñu hướng dẫn, ñu pia, ñu nao kơ sang hướng dẫn klei đăo, mơdah hră truyền đạo đơn, mơdah anei kinh thánh hàng ngày anăn, ñu hướng dẫn. Mă ñu mâo, anei hĭn msĕ si phŭn dô anăn ƀu mâo ôh, ñu pia anăn ban tôn giáo. Anei hĭn gơ̆ ƀuôn Phú Yên từng từ mơ̆ng thŭn 2002 mâo hĕ ba, ñu pia anăn ban tôn giáo. Ban tôn giáo anăn jing amâo djŏ kơ phŭn kơ mĭn ban tôn giáo anăn ñu dôk về nguyên định tính tôn giáo, ñu mgang ƀing djŏ, ñu dôk kơ phung lăn ala. Ñu mdơ̆ng ƀing tôn giáo, ñu bi klang hŏng ƀing tôn giáo lŏ, ƀing đăo. Msĕ si anăn phung Pharisi anăn, ñu đăo mơ̆n, ñu thâo luật lệ hlăm klei đăo. Ƀiădah ñu ƀu tin Aê Diê. Ñu ngă tui ôh, ñu čiăng dôk dơ̆ng ti anăp mnuih lu, ñu čiăng ƀơ̆ng nŏ ngon, ñu ô ao siam. Snăn đuč phung tôn giáo anăn. Snăn drei ƀuh anăn drei đăm tin tưởng ôh Yuăn pia anăn, kơ phung anăn đăo. Ƀiădah anăn ti êngao ñu đăo, hlăm lam ai tiê ñu, ñu rông hlăm klei mĭn sat. Ti thŭn ñu kbiă hriê, kâo hmư̆ hlăm YouTube kâo rô mâo bằng chứng ƀiădah lu ayŏng adei hmư̆. Ñu đào tạo 200 čô phung mục sư, anak Đê drei čiăng brei ñu kiă kriê anak hlăm Đêga drei. Ñu kiă kriê hlăm Đêga drei anăn msĕ si mâo mnuih ñu kiă kriê hlăm Đêga drei anăn ñu kiă kriê čiăng brei gŭt gai drei. Tui si klei ñu čiăng amâo djŏ tui si klei hdruôm hră čih ôh. Snăn drei čiăng ƀuh hmư̆ hlăm ti anăp anei jing mâo klei dŏ tự do, arăng pia tôn giáo, tự do nhân quyền anăn. Mâo arăng pia anăn arăng kŏ mjing, Yuăn pia tổ chức ti anăp anei. Dŏ kênh YouTube anei, YouTube anei jing čiăng brei gửi số ID anăn čiăng brei kăp hmư̆ bruă ti anăp anei. Hội nghị tôn giáo anăn arăng dành riêng kơ Tây Nguyên. Kơ drei, čiăng hmư̆ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do đi lại, tự do quyền con người, tự do quyền sống Yuăn pia. Drei amâo thâo ôh, tơdah drei amâo hmư̆ ôh anăn, drei amâo thâo ôh. Drei amâo thâo ôh anăn, drei lĕ hŏng klei mplư, ñu đe dọa. Msĕ si một số ayŏng adei ti ƀuôn drei anăn quay clip, gửi mơĭt kơ ayŏng adei, klei arăng ngă sat. Anăn mơ̆n hưn dah leh klei arăng ngă sat kơ gơ̆, ƀiădah mâo pô phung knŭk kna nao truh kơ sang gơ̆. Đe dọa Yuăn pia anăn. Truh kơ sang gơ̆. Snăn gơ̆ huĭ hyưt. Jing amâo thâo ôh. Ƀơ̆ng klei mmăt. Gơ̆ amâo tuôm đuĕ hiu hiă ôh. Yuăn pia không giao lưu, không va chạm xã hội. Dôk vùng sâu vùng xa, klei hdĭp anak Đêga drei lĕ dleh. Tơdah đuĕ anăn vùng va chạm xã hội anăn anei dôk dih anăn, ñu lač drei anăn, ñu kết nối, leh blŭ mbĭt, hiu hiă, mâo hră mơar. Amâo cho phép ñu ôh, ñu pia đi thưa về trình, mŭt čiăng mŭt ñu mơh, nao mŭt ñu wĭt hưn kơ ñu. Anăn kâo lač kơ ñu, drei mâo leh hră drei mơar drei, chứng minh ñu pia nhân dân, giấy tờ tùy thân drei ti nao, drei ba, tơdah drei luč, drei trình báo. Drei amâo luč ôh, drei mâo hră mơar, tơdah drei nao tač êngao kơ drei mŭt ñu, drei ngă hră mơar. Anăn ñu ngă anăn quyền tự do anăn, quyền đi lại anăn amâo mâo ôh. Anăn čiăng êgao clip anei jing ayŏng adei čiăng thâo ƀu thâo ayŏng adei, čiăng ayŏng adei mâo ai tiê kjăp hlăm klei anei čiăng brei hmư̆ ti anăp anei. Snăn kâo ayŏng adei kơ jih jang ayŏng adei anăn rŭ mơh kơ klei bruă anei, čiăng Yuăn pia chia sẻ klei blŭ anei kơ jih jang ayŏng adei mkăn thâo kơ bruă ti anăp anei. Snăn kơ anei klei anei kâo mdei kâo bi mni lač jăk lu kơ ayŏng adei, kâo ai tiê dôk mbĭt kơ jih jang ayŏng adei. Snăn lač jăk kơ ayŏng adei lu.